Yn enw yw Heini Thomas, dwi'n bennaeth yn Ysgol y Dderi yn Llangybi. Ar gyfer astudiaeth achos, nes I benderfynu ddilyn y dilisnod cydweithio proffesiynol ac eisiau datblygu hwnnw. Group work's important in classrooms and it's important for teachers too. And those groups, those professional collaborations could be within the school or with teachers and other colleagues across the country or indeed across the globe. O sylfaen fach reit gadarn gyda ni, o ran fel pob ysgol ledled Cymru, mae staff yn cydweithio yn broffesiynol drwy'r amser. Mae gyda ni ethos onest, agored, a dwi'n teimlo fod y staff yn ymddiried yn ei gilydd. I ni gyd yn hapus I rannu'n arbenigedd a'r pethau positif a strategaethau da sydd gyda ni. Ond I ni hefyd yn hapus iawn I godi'n dwylo lan a dweud dwi ddim yn deall hwn, neu dwi eisiau datblygu hwn ymhellach, neu mae rhywbeth ddim yn gweithio. Felly, o'n I eisiau datblygu hwnna ymhellach. A felly, ni wedi bod yn gwneud sesiynau yn ystod yn cyfarfodydd staff, ble ni'n cynnal sgyrsiau proffesiynol. A mae yna pethau gwahanol yn cael ei trafod bob wythnos, a pawb yn dod yn onest i'r bwrdd ac I drafod y strategaethau hynny a'r syniadau newydd hynny. So networks can enhance professional learning. It is very important for leaders to enable as far as possible collaboration, professional collaboration, where people can work together. Os nad oes y syniadau'r strategaethau'r arbenigedd na o gwmpas y bwrdd fel petai, I ni'n hapus iawn I fynd I edrych tu hwnt I ffiniau'r ysgol. Felly mae cydweithio ar lefel ysgol yn bodoli, cydweithio ar lefel sirol, lot fawr o gyfleoedd I rwydweithio fyny. Cydweithio ar lefel Genedlaethol, pethau fel yr Academi Arweinyddiaeth, mae Genedlaethol. Yn rhyfedd iawn, yn ystod y cyfnod clo, dwi wedi cwrdd â fwy o ystod daearyddol o benaethiaid na cyn y cyfnod clo, a mae technoleg I ddiolch am hynny. A hefyd, ni wedi datblygu cydweithio yn rhyngwladol, a ni'n gweithio gydag ysgolion yn Norwy, yr Eidal, Denmark a Slovenia. There's no limit to collaboration. We're in the professional community of our school, our country, and across the globe. Y manteision o weithio fel hyn yw mae mwy o arbenigwyr, mwy o syniadau yn dod at ei gilydd I gwrdd ac I drafod. Ac yn sgil hynny, mae'n rhoi hyder I chi bod eich persbectif chi yn okay, bod chi'n gwneud y peth cywir, bod chi ar y trywydd iawn, ond hefyd mae'n dod â cyfleoedd arloesol a gwahanol I chi, a mae hwnna'n ddatblygiad proffesiynol gwych i'r staff, ond hefyd mae'n golygu fod y plant yn elwa trwy darpariaeth yn gwella hefyd. One of the things we need to realise is that isolation is the enemy of improvement. In other words, teachers working independently in individualistic ways are just simply not as powerful as teachers working collectively and in a collaborative way. Ie, falle yr her fwyaf, fi'n siŵr ym mhob agwedd yn addysg, yw amser, a neilltuo'r amser na, a blaenoriaethu'r amser na. Dwi ddim yn dysgwyl I staff I ffindio amser ychwanegol, ond pan ni'n dod ar draws rhywbeth blaengar, arloesol, newydd, bod ni'n gwaredu rhywbeth falle sydd ddim yn gweithio, mwyn cael lle a amser, mwyn datblygu rhywbeth newydd, neu rhywbeth gwahanol. Individuals need to look beyond their own school communities to build networks in terms of stimulating professional learning communities, both inside and beyond the school. That is something that leaders can do, and they can do very effectively. They can open doors.